Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav muab Kab Lia thiab Tub Lis nkawd zaj dab neeg coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem. Vim hais tias Kab Lia thiab Tub Lis nkawd zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas tu siab heev li. Yog li ntawd nej ua siab ntev los nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb Kab Lia thiab Tub Lis nkawd zaj dab neeg no yuav zoo li cas. Nyob rau xyoo 1985, nyob rau lub zos Phiaj Zeb, Kab Lia thiab Tub Lis nkawd tau ua nkauj ua nraug nyob rau hauv zos. Nkawd sib hlub heev li, ua dab tsi los nkawd yeej ua ua ke, yuav mus ib txoj kev twg los Kab Lia thiab Tub Lis nkawd yeej yuav tsum mus kom tau ua ke xwb. Nkawd sib tham los tau ntev xyoo, tiam sis Kab Lia yog ib tug ntxhais txom txom nyem, vim hais tias Kab Lia niam tau tso Kab Lia tseg puag thaum Kab Lia tseem me me lawm, ces tshuav Kab Lia txiv thiab tshuav Kab Lia ob tug nus lawm xwb. Ces Kab Lia lawv yim neej txom txom nyem tsis zoo li teb li chaw. Kab Lia thiab Tub Lis nkawd sib hlub sib pab. Tub Lis niaj hnub tuaj mus ntsib Kab Lia, niaj hnub nrog Kab Lia mus txhua txoj kev. Muaj ib hnub Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv hais rau Tub Lis hais tias, Me tub, koj txiv wb tsis pom zoo koj tham Kab Lia lawm, vim hais tias Kab Lia yog ib tug neeg txom nyem thiab Kab Lia tsis muaj niam muaj txiv yuav los pab Kab Lia lub neej. Yog hais tias muaj ib hnub koj yuav tau Kab Lia ces Kab Lia neb lub neej yuav tsis zoo li luag, thiab koj txiv wb lub neej nws yog ib lub neej meej mom siab. Yog hais tias koj yuav tau Kab Lia txom txom nyem los ua koj txiv wb tus nyab ces ntshe wb yuav txaj muag rau lub teb lub chaw. Ces Tub Lis hais rau Tub Lis niam hais tias, Kuv niam, no txawm hais tias Kab Lia lub neej yuav txom nyem npaum li cas los kuv yuav hlub Kab Lia thiab kuv yuav yuav kom tau Kab Lia los nrog kuv nyob, vim hais tias Kab Lia yog ib tug neeg txom txom nyem, ces kuv thiaj li hlub hlub Kab Lia. Luag tej yog neeg muaj es luag twb muaj niam muaj txiv hlub, luag twb muaj noj muaj haus, luag twb tsis txom nyem lawm, ces luag txawm yuav tau tus txom nyem los muaj tus pab es luag lub neej yuav zoo. Ho zoo li Kab Lia lub neej txom txom nyem xwb es, yog hais tias peb lub neej twb yog ib lub neej zoo, kuv yuav Kab Lia los nrog kuv nyob kom txhob txom nyem, nej yuav tsis pom zoo thiab nej yuav tsis kam. Ces kuv lub siab yeej tsis kheev li, vim hais tias kuv hlub Kab Lia heev os. Ces Kab Lia niam hais tias, Me tub, yog hais tias koj txiv wb hais koj tsis mloog, ces tsis ntev no xwb txog lub cuaj hli tom ntej no koj txiv wb yuav muab koj xa mus ua tub peeb zeej kom koj mus nyob deb deb, koj txhob pom Kab Lia, koj thiaj yuav tseg tau, koj thiaj yuav mus nrhiav tau koj lub neej zoo lawm yav tom ntej. Ces Tub Lis lub ncauj tsis hais, Tub Lis lub kua muag poob twj ywm. Tub Lis hais twj ywm rau hauv siab hais tias, Cas kuv yuav hlub koj ua luaj Kab Lia. Ces Tub Lis tawm rau nraum zoov lawm. Ces Tub Lis niam hais rau Tub Lis txiv hais tias, Koj txiv, hais tsis tau koj tus tub li ces nyob ntawm koj lawm xwb, seb koj yuav ua li cas rau los kav liam koj, kuv hais tsis tau nws lawm. Ces Tub Lis txiv hais rau Tub Lis niam hais tias, Txog lub hli tom ntej no ces kav tsij muab Tub Lis xa mus ua tub rog kom Tub Lis mus nyob kom deb deb, kom tsis txhob tau sib ntsib lawm ces yeej yuav ua tau ib siab zuj zus. Ces Tub Lis niam hais rau Tub Lis txiv hais tias ua li ntawd los tau. Ces tsaus ntuj Tub Lis thiaj li mus nrog Kab Lias nyob. Tub Lis nyob tib tug ntsho ntsho, ces Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, ua li cas koj yuav ntsho ua luaj? Kuv twb hlub koj npaum no los yog hais tias kuv muaj tej yam ua rau koj tsis nyiam os? Ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, tsis muaj dab tsi os, vim yog kuv xav hais tias kuv hlub koj dhau lawm, es mob mob kuv lub siab es kuv thiaj li tsis kaj siab xwb os. Hais ntawd ces Kab Lias hais tias, Tub Lis, yog koj hlub kuv xwb, ua cas koj yuav ntsho ua luaj? Twb muaj kuv nyob nraim ntawm koj ib sab ne, kuv yuav ua ib tug neeg zoo rau koj mus kom tag tiam no. Kuv yuav tsis ua siab phem rau koj, kuv yuav coj kom ncaj thiab coj kom zoo, yuav los ua ib tug niam tsev zoo, tab cuab tab yig los tu me tub me nyuam, rau kom koj lub neej zoo, kom koj lub neej zoo li lwm tus, kom muaj noj muaj haus. Ces Tub Lis hais tias, Kab Lias, yeej zoo kawg los, koj txoj kev hlub, koj txoj kev zoo kuv yeej pom kawg. Vim hais tias koj yog ib tug neeg zoo heev rau kuv thiab muaj txiaj ntsig muaj nuj nqis heev rau kuv. Ces Kab Lias thiab Tub Lis nkawd nyob txog ib tag hmo, Tub Lis los lawm. Kaj ntug Kab Lias sawv los ua tshais, Kab Lias sawv ntxov tsees, Kab Lias mus puag nram teb lawm. Ces Kab Lias tsis tos Tub Lis, twb noj tshais tag Tub Lis mam li tuaj mus tim Kab Lias lawv, tuaj mus txog Kab Lias lawv twb kaw qhov rooj tag lawm. Tub Lis mam li hlawv Kab Lias qab mus puag nram teb, mus txog Kab Lias tseem dob dob nplej. Ces Tub Lis nkawd dob nplej tav su, nkawd los zaum hauv tsev. Tub Lis los zaum tib tug mluas mluas tas zog li, ces Tub Lis thiaj li rub kiag Kab Lias los puag rau Tub Lis lub xub ntiag. Tub Lis lub kua muag poob nthav ntub kiag Kab Lias sab tes, ces Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, koj tu siab rau kuv qhov twg, ua cas koj tsis hais qhia rau kuv es koj lub kua muag ho poob li no, ua rau kuv lub siab tsis kheev, kuv tsis kaj siab li os. Ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, kuv yeej tsis tu siab rau koj, tiam sis kuv tu siab rau kuv txoj hmoo, kuv tu siab rau kuv lub neej, es kuv lub kua muag thiaj poob xwb os. Ces Kab Lias hais tias, Tub Lis, koj lub neej twb tsis txom nyem li kuv lub, koj lub neej twb muaj noj muaj haus, koj lub neej twb yog ib lub neej zoo, es koj tseem tu siab mus rau qhov twg no? Ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Tsis muaj dab tsi os, txhob xav ntau. Ces Tub Lis tsis qhia rau Kab Lias thiab. Ces nkawd ua teb tsaus ntuj rov qab los tsev. Ces los txog tsev, Tub Lis niam hais rau Tub Lis hais tias, Me tub, cas koj pheej mus dab tsi tas hnub tas hmo xwb, koj yeej tsis los nyob hauv vaj hauv tsev los pab koj txiv wb ua noj ua haus li. Tsuas yog hais tias mus nyob rawv tim lawv xwb. Yog hais tias zoo li koj xwb, tej zaum wb yuav muab koj xa mus sai sai no. No ces Tub Lis hais rau Tub Lis niam hais tias, Kuv mus pab Kab Lias ua teb los xwb os. Kuv niam, txawm hais tias neb tsis pub kuv tham Kab Lias los kuv yeej tso tsis tau Kab Lias tseg li. Vim hais tias Kab Lias yog kuv tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam. Yog hais tias tus kuv tsis hlub thiab kuv tsis nyiam, txawm kuv yuav tau nws lub neej yuav zoo npaum li cas los tej zaum kuv yuav nrog nws nyob tsis tau ua ib yig. Kuv ces kuv yuav yuav tus kuv hlub thiab kuv nyiam kuv ntshaw, kuv thiaj xav hlub xav pab, thiaj xav nrog nws ua lub neej mus kom txog hnub laus kom txog hnub tuag. Ces Tub Lis niam hais tias, Yeej yog li ntawd lawm, tiam sis koj tsum xav seb nws lub neej txom txom nyem, yog hais tias yuav tau tsis muaj niam txiv los txhawb los pab, lub neej puas yuav zoo tau, puas yuav muaj tau, puas zoo li luag tej. Ces Tub Lis nkag loo rau hauv tsev lawm. Ces Tub Lis niam hais tias, Ua cas yuav tawv tag npaum li, hais tsis laib li. Me nyuam no ntshe yeej tau muab nws xa mus nyob kom deb deb. Ces tsaus ntuj Tub Lis tuaj mus nrog Kab Lia nyob, Tub Lis tuaj mus txog Kab Lia twb pw lawm ces Tub Lis thiaj li hu Kab Lia hais tias, Kab Lia, sawv los, kuv tuaj lawm, sawv los nrog kuv nyob. Ces Kab Lia sawv tsees los qhib kiag qhov rooj, ces Tub Lis nkag los nrog Kab Lia nyob, nkawd nyob yuav kaj ntug, Tub Lis rov qab los mus tsev lawm. Ces Kab Lia sawv los ua tshais. Hnub ntawd Kab Lia mus nram teb ib hnub ua cas tsis pom Tub Lis tuaj. Kab Lia mus ua teb tsaus ntuj rov qab los tsev los ua hmo noj tag, los da dej tag, ces Kab Lia los pw. Ua cas twb lig lig tas zog Tub Lis mam li tuaj tsa tsa Kab Lia. Ces Tub Lis tuaj nrog Kab Lia nyob. Tub Lis hais rau Kab Lia hais tias, Kab Lia, ua cas tiam neej no kuv txoj hmoov yuav phem ua luaj? Kuv yug los kuv lub neej tsis zoo li lub siab xav li. Tiam neej no ces ntshe kuv yuav tsis tau koj, kuv yuav plam koj mus tag ib sim neej. Kuv yeej hlub koj heev, tiam sis vim yog kuv txoj hmoov phem phem, kuv txoj hmoov tsis zoo. Ces Kab Lia hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, ua cas hais li koj? Tus neeg txoj hmoov phem nws yog kuv, tus neeg lub neej tsis zoo nws yog kuv xwb. Koj twb muaj niam muaj txiv, koj lub neej twb yog ib lub neej zoo. Ces Tub Lis thiaj hais qhia rau Kab Lia hais tias, Kab Lia, kuv niam thiab kuv txiv tsis pom zoo wb sib tham wb sib yuav. Tiam no ces wb tsuas tau sib tham xwb, wb yeej tsis tau sib yuav, tsis tau los nyob ua ke. Ces Kab Lia lub kua muag poob nthav, Kab Lia hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, koj ua ib siab koj tsis txhob nco kuv lawm os. Yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis pom zoo koj yuav kuv, wb txawm sib yuav los ntshe wb lub neej nws yuav tsis zoo, yuav tsis muaj leej twg hlub wb. Kuv twb tsis muaj niam muaj txiv, kuv twb xav hais tias koj muaj niam muaj txiv ces kuv los tau koj es wb yuav muaj niam muaj txiv los hlub wb, los pab wb, tiam sis koj niam koj txiv twb tsis pom zoo, vim hais tias kuv lub neej yog ib lub neej txom txom nyem, kuv lub neej nws sawv tsis cuag koj lub, ces kuv lam nyob tas li kuv txoj kev txom nyem. Tiam neej no kuv tsis tau koj los kuv yuav ua nkauj laug nyob mus kom tag kuv ib sim neej, kuv yuav tsis yuav leej twg es kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug kom lub neej zoo li koj lub, koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj xav hlub koj, nkawd thiaj xav pab koj, nkawd txoj sia nkawd yuav tso rau koj, ces koj ua ib siab es koj tsis txhob nco txog kuv lawm os. Nyob li ntawd kuv ces kuv mam ua ib siab tsis txhob nco koj, es tsis txhob tshua koj, es txawm kuv lub kua muag poob los kuv mam li so. Zaum no mus koj tsis txhob tuaj lawm nawb mog, vim hais tias koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis nyiam kuv los ua koj tus nyab, twb tsis xav tau kuv los ua koj tus poj niam. Vim hais tias kuv txom txom nyem ces kuv yeej los tab tsis tau koj lub cuab lub yig. Ces Kab Lia quaj quaj ces Tub Lis thiaj so zog Kab Lia lub kua muag. Tub Lis hais rau Kab Lia hais tias, Kab Lia, txhob hais li koj, kuv lub siab tsis kheev. Txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tsis pom zoo, los txawm tsis pub kuv yuav koj los Lub neej no nws yog kuv lub, txoj kev no nws yog kuv txoj. Yog hais tias tsis muaj koj los nrog kuv nyob ua ib cuab ib yig, kuv lub neej yeej yuav tsis tsheej, vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej yeej tsis kav kuv laus, nkawd muaj noj muaj haus npaum li cas los nkawd yeej tsis kav kuv. Yav laus lawm ces yeej kawg kuv ua kuv noj xwb. Koj tsis txhob tu siab thiab tsis txhob quaj, yeej yuav tsum muaj txoj hau kev rau wb taug xwb os. Ces Kab Lias thiab Tub Lis nkawd nyob txog ib tag hmo, Tub Lis rov qab los mus tsev lawm. Ces kaj ntug Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv nkawd hais rau Tub Lis hais tias, twb txog caij lawm ces yuav muab koj xa mus ua ib tug tub rog, vim hais tias koj nyob los koj tso tsis tau Kab Lias tseg, neb txoj kev hlub yuav loj zuj zus xwb, muaj ib hnub twg yuav txhaum plaub, ces nws yuav nyuab. Ces Tub Lis hais rau Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv tias thov sij hawm li ob hnub ntxiv, vim hais tias kuv tsis tau xav mus. Ces Tub Lis niam hais rau Tub Lis hais tias, sij hawm tsis muaj lawm, li cas los kaj ntug tag kis kav tsij npaj koj cov khoom, yuav muab koj xa mus. Tub Lis ntshauv ntsho, Tub Lis nkag loo rau hauv txaj. Tub Lis mus nyob nyob hauv txaj, tsaus ntuj Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv lawv noj hmo ua tau hmo noj, hu kom Tub Lis sawv los noj mov, Tub Lis tsis sawv los noj. Ces Tub Lis nyiag kev twj ywm tawm nraum zoov lawm. Tub Lis thiaj li rov qab mus ntsib Kab Lias ua zaum kawg nkaus uas Tub Lis yuav mus ua tub rog. Ces Tub Lis mus txog, Tub Lis mus hais tias, Kab Lias, koj puas hlub kuv li kuv hlub koj? Yog hais tias tsis muaj kuv lawm, koj yuav nyob li cas? Koj puas nco kuv? Koj puas xav txog kuv? Thiab koj puas ua siab phem rau kuv os? Ces Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, sim neej no kuv tsuas muaj koj xwb, vim hais tias koj zoo li lub ntuj, zoo li tus duab ntxoov ntxoo. Muaj koj nyob ntawm kuv ib sab ces tshav ntuj twb tsis kub kuv, nag los los nag twb tsis ntub. Ua li cas kuv thiaj yuav tsis nco koj thiab kuv thiaj yuav tsis hlub koj na? Kuv ces kuv hlub koj tshaj plaws, kuv txoj sia yog hais tias tsis muaj koj lawm, kuv txoj sia kuv yuav muab txo los yeej tau. Tiam neej no yog kuv tsis tau koj ces kuv yuav ua nkauj laug, kuv yuav tsis yuav txiv os. Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, tu siab tshaj plaws li os. Kuv hais rau koj, koj tsis txhob tu siab, koj tsis txhob quaj nawb mog. Tag kis xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav muab kuv xa mus ua tub rog lawm. Zaum no ces wb txoj kev hlub yuav nyob sib nrug deb, wb yuav tsis tau sib ntsib sib pom. Koj nyob koj taug wb txoj kev ces yuav tsis muaj kuv, koj noj pluas mov yuav tsis muaj kuv los nyob ntawm koj ib sab lawm, yuav tsis muaj kuv ua koj luag lawm os. Ces Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, es koj txawm yuav ncaim kuv mus tiag tiag li los? Kuv xav hais tias koj niam thiab koj txiv lawv txawm hais li ntawd los tseem muaj koj nyob ntawm kuv ib sab. Lub ntuj kub koj yuav ua tus duab ntxoov ntxoo los ntxoov kuv, ntuj los nag koj yuav ua lub kaus kwv kuv. Es hnub no koj niam thiab koj txiv nkawd txawm yuav muab wb faib, yuav muab wb sib nrug tiag tiag li los? Ces Tub Lis quaj quaj, Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, hmo no koj pw hauv kuv lub xub ntiag, koj mloog kuv lub plawv dhia hais tias kuv hlub koj npaum li cas thiab kuv nco koj npaum li cas no nawb. Dhau no mus ces koj yuav tsis tau pw hauv kuv lub xub ntiag lawm, ntshe yuav ntev wb mam li tau sib ntsib. Ces Kab Lias thiab Tub Lis nkawd nyob ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kaj ntug tag kis koj tuaj lawm puag tim ntug zos, puag tim ntug kev, tav tav puag tim ntug zos, tim lawv cov teb es koj tuaj nyob tid tos kuv na, kuv yuav ntsib koj ib pliag os. Ces nyob txog ib tag hmo Tub Lis rov qab los mus tsev lawm ces Kab Lias sawv los ua tshais, Kab Lias sawv los ntes kiag tau ib tug qaib coj los tua ntim Tub Lis su ua tsuag tsuag tau tshais. Ces Kab Lias thiaj li tuaj mus nyob puag tim ntug zos, nyob puag tim kev tos. Tos tos Tub Lis tuaj txog ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, koj twb tuaj lawm los? Ntshe koj tos kuv ntev ntev lawm pob. Ces Kab Lias hais tias, Tsis tau ntev os. Ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, koj nyob es kuv mus lawm. Koj nyob koj tsis txhob quaj, koj tsis txhob seev. Kuv mus kuv thiaj qab siab, kuv thiaj tsis nyuaj siab, kuv thiaj tsis nco koj, kuv thiaj tsis kho siab, kuv thiaj xav mus ua luag txoj hauj lwm. Koj nco ntsoov hais tias kuv lam mus kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub siab nqig xwb. Kuv mus kuv yuav tsis tham leej twg, kuv yuav tsis hlub leej twg. Kuv yeej yuav los hlub koj, kuv yuav los yuav koj. Koj nyob no ces tsis txhob ua siab phem nawb. Thaum twg lub ntuj los nag ces thaum ntawd yog kuv nco nco koj, ho thaum twg lub ntuj tshav ces thaum ntawd ces kuv nyob nraim ntawm koj ib sab lawm es koj tsis txhob nco, tsis txhob seev txog kuv es kuv thiaj tsis nyuaj siab os Kab Lias. Ces Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Ua li ntawd kav tsij mus, ua li koj niam thiab koj txiv nkawd lub siab ntshaw. Tiam neej no yog hais tias lub ntuj ntxhoo, lub ntuj tshav, lub ntuj txawj pos huab, lub ntuj txawj tshem huab, tej zaum yeej yuav muaj hnub wb tau los nyob ua ke. Tej zaum yuav muaj lub ntuj tshav rau wb, tej zaum yuav muaj txoj kev rau wb taug. Koj mus ua hauj lwm los rau rau siab ua es ua lub siab loj loj, mloog lawv hais, lwm hnub lub neej tom ntej thiaj yuav tsis txom nyem os. Kuv tsis muaj dab tsi, kuv lam ntim ib pob mov qhuav rau koj xwb. Ces Tub Lis hais tias, Kab Lias, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, ua nkauj ua nraug yog hais tias koj ntim ib pob su rau kuv lawm ces wb yuav sib plam mus tag ib sim neej, wb yuav tsis sib tau. Wb tsuas yog hais tias los tau los sib tham xwb, wb tsis tau los sib yuav, tsis tau los nyob ua ke, kuv tsis nqa koj pob su os. Ces Kab Lias hais tias, Tub Lis, luag tej laus tsuas yog lam piv txoj lus li ntawd xwb. Yog hais tias koj tsis kam nqa ces tej zaum yeej yog koj tsis hlub kuv, vim hais tias kuv yog ib tug ntxhais txom nyem, kuv twb tsis muaj ib yam dab tsi yuav muab rau koj, nws tsuas yog pob mov qhuav xwb. Ces koj lam nqa pob su no mus ib chim ces pob su no nws yuav yog koj ib leeg noj lawm xwb, nws yuav tsis muaj nrog kuv nrog koj noj li yam tag los lawm os. Ces Tub Lis xav hais tias tsis nqa los ib tsam Kab Lias tu siab thiab Kab Lias xav li cas rau Tub Lis ces Tub Lis thiaj li nqa Kab Lias pob su. Ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, qhov no rau pog tim tsev nws deb deb li, es koj mam li mus na, mus ces saib koj tus kheej thiab nco txog kuv thiab os. Ces Kab Lias rov qab los tsev, Tub Lis mus lawm. Tub Lis mus tau peb lub hlis ces Tub Lis thiaj li rov qab sau ntawv los saib Kab Lias. Thaum Kab Lias txais tau Tub Lis tsab ntawv ua rau Kab Lias zoo siab tshaj plaws. Tiam sis hauv Kab Lias lub siab nws mob twj ywm vim hais tias Kab Lias nyob, Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv tuaj hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, txawm hais tias koj yuav tham Tub Lis zoo npaum li cas los no yuav tsis pub koj yuav Tub Lis na, vim hais tias koj lub neej tsis zoo li Tub Lis lub. Koj txawm yuav tau Tub Lis, Tub Lis txawm yuav tau koj los neb lub neej yuav txom nyem, yuav tsis zoo li teb li chaw. Yog li ntawd, koj muaj tus zoo koj kav tsij yuav, koj pom leej twg koj kav tsij tham, koj tsis txhob nyob tos Tub Lis. Tub Lis mus ces Tub Lis yeej muaj tus tshiab lawm, yeej tsis pub Tub Lis rov qab los yuav koj vim hais tias koj twb tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces wb yeej tsis pom zoo koj los ua wb tus nyab, tsis pub koj los ua Tub Lis tus poj niam li. Koj kav tsij ua ib siab, koj tsis txhob nco Tub Lis lawm na. Tub Lis mus Tub Lis yeej tsis los lawm, txij txij nws los los nws yeej coj ib tug los lawm no ces Kab Lias xav txog tej no, Kab Lias tu tu siab tas zog li. Tub Lis tsab ntawv los txog, Kab Lias muab nthuav kiag saib, Tub Lis sau hais tias, Nyob zoo os Kab Lias, koj puas noj qab nyob zoo, koj puas nco txog kuv? Kuv nco txog koj tshaj plaws li. Hauv kuv lub ntsiab muag txawm txiav koj cia, hauv kuv lub paj ntseg txawm kaw koj cov lus. Lub ntsej muag luag ntxhi rau hauv kuv lub paj hlwb tseem tsis tau ploj, koj txawm sawv nraim ntawm kuv ib sab, koj txawm hais lus tub taws, kuv txawm hnov koj lub suab luag, koj lub suab tham nrog kuv nyob ntuj teb tag hmo. Kuv lam tuaj deb deb lawm xwb, kuv tseem hlub thiab kuv tseem tshua koj heev. Thov kom koj noj qab nyob zoo es koj tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Tsis ntev tom ntej no ces kuv twb yuav rov qab los lawm. Kav tsij ua lub siab loj lub siab ntev nyob kuv tos kuv nawb. Lus muaj li no xwb, nyob zoo, sau npe Tub Lis xwb mam sib ntsib dua. Ces Kab Lias zoo siab tshaj plaws. Ces Kab Lias yeej zoo siab kawg. Tau ib ntus tom qab ces Tub Lis thiaj li los tsev, ces Tub Lis los txog twb tsaus ntuj ib chim, Tub Lis tuaj mus tim Kab Lias. Tub Lis mus hais, mus txog Kab Lias twb pw tag lawm, ces Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, sawv los, kuv twb los lawm, sawv los kuv nrog koj nyob. Ces Kab Lias lub ncauj tsis hais, Kab Lias lub siab nws mob thiab nws quaj twj ywm. Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, hnub no kuv mus ua teb los, kuv sab sab li, koj twb los lawm ces zoo kawg, lwm hmo koj tuaj wb mam li nyob. Tub Lis hais rau Kab Lias hais tias, Kab Lias, kuv nco nco koj, kuv tsuas yog hais tias los ib hmos xwb, kaj ntug tag kis ntxov ntxov ces kuv twb mus lawm os. No, kuv mus zaum no ces lawv yuav muab kuv xa mus nyob deb deb lawm, es kuv yuav tsis tau rov qab los lawm. Thov koj sawv los nrog kuv nyob. No ces Kab Lias tsis kam sawv vim hais tias Tub Lis niam thiab Tub Lis txiv twb hais li ntawd rau Kab Lias lawm ces Kab Lias yuav ua kom tau ib siab tso kom tau Tub Lis tseg. Ces Kab Lias hais rau Tub Lis tias, Kav tsij mus, tag kis koj yuav mus no kuv mam li tuaj ntsib koj ib pliag. Ces Kab Lias tsis kam sawv ces Tub Lis thiaj rov qab los lawm. Kaj ntug qaib qua xwb ces Tub Lis twb npaj rov qab lawm vim hais tias hnub ntawd lawv yuav muab Tub Lis lawv xa mus nyob puag tim hav zoov, mus nyob deb deb lawm ces yuav mus kom ncav. Ces Tub Lis rov qab lawm ces Kab Lias thiab Tub Lis nkawd tsis tau sib ntsib. Dhau los ntawd ces Kab Lias thiaj li xav hais tias lub neej nyob rau puag pem toj siab los nws txom txom nyem ces Kab Lias thiaj li hais rau Kab Lias txiv hais tias, nyob pem toj siab no txom txom nyem thiab khwv khwv ces kuv yuav mus nyob rau puag nram Vias Cas mus nrog txiv hlob lawv nyob, kuv mus ua zog nrad. Ces Kab Lias txiv thiaj li hais rau Kab Lias hais tias, mus los yeej tau kawg, yog hais tias koj yuav mus ces npaj es koj mus koj ib ntus, koj ho xav los los koj mam li los. Ces Kab Lias thiaj li npaj qees, Kab Lias xav hais tias txawm nyob los twb tsis muaj Tub Lis los nyob ntawm ib sab, mus txhua txoj kev los tsis pom Tub Lis lawm, mus txog qhov twg los tsis muaj Tub Lis. Ces mus txog tej qub chaw ces yuav nco nco Tub Lis heev, ces Kab Lias thiaj li ua ib siab, Kab Lias thiaj npaj, Kab Lias thiaj li pais ua zog nram Vias Cas. Kab Lias mus tau ib ntus, ces hnov lawv tham hais tias Tub Lis tso Kab Lias lawv tseg lawm, hais tias Tub Lis lawv mus nyob puag tim hav zoov, ces lawv mus hav zoov, ces neeg phem muab Tub Lis tua tuag lawm. Ces Kab Lias nco Tub Lis tas zog, Kab Lias kua muag poob nthav, Kab Lias hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj, cas kuv yuav khuv xim. Hmo ntawd koj los es kuv tsis sawv los nrog koj nyob, es koj niam hais tias kuv tsis sawv ces lawv yuav muab koj xa mus deb deb es wb yuav tsis tau sib ntsib lawm. Ntshe yuav ntev wb mam sib ntsib, ua cas zaum no koj nim ua ib siab koj tso kuv tseg. Ntshe kuv mus txog wb tej kev, mus txog wb tej qub chaw ces yuav ua rau kuv nco nco koj. Tam sim no tej nplej pob kws twb txhawv zom zaws, twb siav daj vog rau qhov txhia chaw. Yog hais tias kuv rov qab los txog wb tej qub chaw ces yuav ua rau kuv tsis xav nyob, vim hais tias koj sawv nraim ntawm kuv ib sab. Zaum no kuv yuav ua li cas? Ntshe kuv yuav ua nkauj laug kom tag ib sim neej, kuv yuav tsis yuav leej twg. Ces Kab Lias hais li ntawd tag ces Kab Lias tsis los tsev. Ces Kab Lias thiab Tub Lis nkawd zaj dab neeg ntu ib nws tsuas los xaus li no xwb. Tshuav txuas ntxiv ntu ob li ntawd, thov nej soj qab mloog txuas ntxiv mus rau ntu ob, sawv daws nyob zoo.